May I have your attention, please? Worship will be starting in 1 minute. Please take this opportunity to prepare your hearts for worship and to be seated. And don't forget to put your cell phones on silent. I ta kana den bo hustisia, o Señor. Danki pa tur kos ku bo ta bai hasi pa nos. Keda ku nos i risibí nos alabansa i nos adorashon. Nos ta pidi den bo nòmber, Kristu Hesus. Amèn. Pero despues di a sufri pa un tempu kòrtiku, Dios mes lo restourá, fortalesé i fortifiká boso. Lo e Establesé boso riba un fundeshi fuerte. Ta e mesun Dios, fuente di tur grasia, a yama boso pa toka parti den su gloria eterno den union ku Kristu Hesus. Amèn. Mi ta bisa bo e mehinta, kisas bo ta pasa den luchanan di bida. Kisas bo ta kibrá i bo no tin ánimo mas pa kana den e kaminda aki. Mi ta bisa bo awe mehinta. Ku Señor a bisa ku E lo duna bo forsa, E lo fortifiká bo. Bo bida ta den Su man awe mehinta i bo ta mas ku viktorioso. Sigui kana, mi ruman, pasobra bo ta viktorioso. Nos ta bai kanta awe mehinta, No, no preokupá bo, no preokupá bo pa problemanan, pasobra e problemanan t'ei. Pero sabi ku Señor ta huntu ku bo. Bo bida ta den Su man. E tin bo kargá. I mi ta bisa bo, nos Dios ta fuerte. E ta un bandera. E ta hiba bo na kamindanan viktorioso. Amèn. Laga nos ban kant'é. Lanta para awe meinta. Ánimo, mi rumannan. Halsa bo mannan oe me hinta kanta. No no preocupa bo. No no preocupa bo. Bo no mester, bo no mester di tin temor. Den mainta, den mainta lo tin goso. Problemanan, problemanan lo ko. Pasobra mi amigu, pasobra mi amigu Kristu lo seka, lo seka tur bo lágrima. I si bo kurason ta tristu, kurason ta tristu, halsa bo man, sa bo. Nos ta kant'é un bia mas. No no preokupá bo, no no preokupá bo. No no preokupá bo, bo no mester di tin temor. Paso den mainta lo tin goso, mainta lo tin goso. Problemanan, problemanan lo kore bai. Pasobra mi amigu, sombra mi amigu Kristu lo seka, lo seka tur bo lagrima. I si bo kurason ta tristu e mainta, djis halsa bo man, halsa bo man i deklará, deklará. Mi sa ku mi lo logra, mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor, mi ta un vensedor. No ta importa kon duru e lucha, den bo man, den bo man mi, ku Cristo lo mi vense, ku Cristo lo mi vense. Den dje mi por tur kos, den dje mi por tur kos. No ta importa, no ta importa kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Skucha esaki, I ora prueba bin, ku kasi bon por soporta, kasi bon por soporta. I amigu i ser kerinan lo no por duna bo man. Kòrda ku Kristu, kòrda ku Kristu ta bo amigu i e lo kita tur dor. I si bo kurason ta tristu, i si bo kurason, djis halsa bo man, djis halsa bo man i deklará. I deklará, Mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor, mi ta un ve. No ta importá, no ta importá kon duru e lucha ta den bo man, den bo man mi bi. Ku Kristu lo mi vense, ku Kristu lo mi vense. Den dje mi por tur kos, den dje mi por tur kos. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man, den bo man mi bida ta. Mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor, vensedor. No. ta importá ta kon duru e lucha den bo man, den bo man mi bi ku Cristo lo mi vense, ku Cristo lo mi vense. Den dje mi por tur kos, dje mi por tur kos. No ta importá, no importá kon duru e lucha ta den bo man. Mi ke kant'é un bia mas, mi ke kant'é un bia mas. No no preokupá bo, no no preokupá bo. Bo no mester di tin temor, mester di tin. Paso den mainta lo tin goso, den mainta lo tin goso. Problemanan lo kore bai, nan lo kore bai. Pasobra mi amigu Cristo, mi amigu Cristo lo seka tur bo lagrima. I si bo kurason ta tristu, kurason, djis halsa bo man, halsa bo man, halsa bo man i deklara, Mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vencedor, ta un vencedor. No ta importa, no ta importa con duro e lucha ta den bo man, den bo man mi bi. Cu Cristo lo mi vence, cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos, den dje mi por tur cos. No ta importa con duro e lucha ta den bo man, Den bo man mi bi, mi sa ku mi lo logra, mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor, ta un vensedor. No ta importa, no ta importa kon duru e lucha ta, den bo man mi bi, ku Cristo lo mi vense, ku Cristo lo mi. Den dje mi por tur kos, den dje mi por tur kos. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man, den bo man mi bi. No ta importá, no ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Un aplauso pa bo Dios. Esun ku ta fortifiká. Esun ku ta bo bandera. E ta nos amparo. E ta nos fortalesa. I den dje nos ta pone nos konfiansa. Amen. Esei ta nos Dios. Gloria na nos Dios awe meinta. I nos no por sigui keda sin kanta esaki, pasobra e ta meimei di nos. I nos ta kanta gloria aleluya na su santu nomber. Amen. Pasobra nos Señor t'ei. E t'ei. El a primintí i e lo kumpli. Djis yama riba su nomber i Señor t'ei den bo bida awe mainta. Oh, ki glorioso. Oh, ki grandios. Ki tremendo Dios nos ta sirbi. Amen. Un aplauso pa bo Dios un biaha mas. Ki tremendo Dios. Aleluya na su nomber. Oh si Señor, nos ta adora bo. Nos ta alaba bo, oh Señor. Ricibi nos adoracion, oh Señor. Bini Señor. Bini Señor, bin biba, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí, risibí nos alabansa i nos adorashon. Ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Bini Señor, bini Señor. Bini Señor, bin biba, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí I risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. O Señor. Oh Señor, nos ta sinti bo presencia. I ta p'esei, i ta p'esei, sí, ta p'esei, nos ta ka. Alsa bo mannan na bo Dios. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Bini, Señor. Bini, Señor, bin biba, oh Señor, bin biba meimei di i supla, i supla bo rosea riba nos i risibí, i risibí nos alabansa i nos adorashon. Ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. O Señor, nos ta sinti bo meimei di nos, o Señor. O Señor, nos ta sinti bo presensia. I ta p'esei, sí, ta p'esei nos ta ka. Alsa bo mannan, Gloria, aleluya, Señor, Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya na Señor. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Oh, ki Dios tan tremendo nos E ta nos consolador. Oh, ki Dios tan tremendo nos E ta nos salbador. Oh, ki Dios tan tremendo nos E ta nos libertador, E ta nos sanador. Oh, ki Dios tan tremendo nos E ta nos cuidador, E ta nos proveedor. Oh, ki Dios tan tremendo no nos baranca, nos protector. Oh, ki Dios tan tremendo no E ta nos consolador. Oh, ki Dios tan tremendo no nos victoria E ta. Oh, ki Dios tan tremendo no E ta nos redentor. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Un aplauso pa e Dios tan magnífico aki. E Dios tan grandi ku nos ta sirbi. O Señor, danki, danki na bo, o Señor, pa tur loke ku bo ta nifiká pa nos. Danki, o Señor, danki, o Señor. I nos ta adorá bo. I nos ta alabá bo. Tur loke ku tin den nos. Tur loke ku tin den nos ta halsa bo, o Señor. Nos kurason, nos ser, nos alma, nos forsa nos ta duna na abo, o Señor. Pasobra bo ta digno. Digno bo ta, o Dios, tan grandi bo ta, i nos ta halsa bo nòmber, o Señor. Nos ta halsa bo, o Señor. Adorá bo. Adorá bo. Mi ke adorá bo. Kada bia di nobo. Kada bia di nobo unikamente mi ke adorá bo. Bendishoná bo. Bendishoná bo. Mi ke bendishoná bo. Mi ke bendishoná bo. Te ora no tin nada mas den mi, Te ora no tin nada mas den mi, Mi ke bendiciona bo, Mi ke alsa bo, Señor, Mi ke alsa bo, Señor, mi ke alsa bo. Laga abo goberna, Laga abo goberna mi bida, mi Señor. I adora bo, i adora bo, i alsa bo. Ku henter mi kurason. I adora bo, i adora bo, i alsa bo. Foi profundidad, foi profundidad di mi ser. Nos ta canta un dia mas. Adora bo, mi ke adora bo, mi ke adora bo. Mi kame den mi ke adora. Mi ke bendiciona bo, Señor, bendiciona bo. Mi ke bendiciona bo. Tera no tin nada mas den mi, tera no tin nada mas den mi. Mi ke bendiciona. Mi ke alsa bo, Señor, pa bo goberna mi. Mi ke alsa. Oh sí, Señor, mi ke alsa bo. Abo ta esun, e úniko pa goberná mi bida. Laga abo goberná mi bida, mi ser. I nos ta adorá bo, i adorá bo, i alsa bo, i alsa bo. Kuenta en mi kurason, kuenta en mi kurason I adorá bo, i adorá bo, i alsa bo. Foi profundidad di mi. Alsa bo mannan adorá bo Dios i adorá bo i alsa bo. Cuenta mi corazón i adorá bo i adorá bo i alsa bo. Foi profundidad di mi ser i adorá bo i adorá bo i alsa bo i alsa bo. Cuenta en mi corazón, cuenta en mi corazón i adorá bo i adorá bo i alsa bo i alsa bo. Foi profundidad, foi profundidad di mi ser, foi profundidad di mi ser, foi profundidad di mi. Oh sí, Señor, nos ta alsa bo. Foi profundidad di mi ser. Aleluya. Aleluya na nos Dios. Aleluya na nos Creador. Nos sa ku nos ta sirbi un Dios ku no ta traha pa man di hende. Nos ta sirbi un Dios ku palabra el a krea tur kos. Amen. I nos ta halsa su nomber awe meinta, paso ki poderoso nos Dios ta. I bo sa, mas ku tur esei, mas ke ta nos Kreador, el a mustra nos un amor infinito. El a mustra nos ken e ta dor di duna su mes Yu pa salba nos. O ki amor! Ora bo kontemplá Señor, no ta keda nada mas otro pa ador'Ele. Amen! I nos ta ban kant'Ele, Soberano Dios. Grandi bo ta, o Señor. Aleluya. Bo ta Dios i no tin niun manera bo. O ki dushi ta pa adorá bo, o Señor. Risibí nos alabansa, o Señor. Digno bo ta, o Señor, pa wòrdu alabá. Nos ta adorá bo grandesa, o Señor. Santu bo ta, Señor. Bo beyesa, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno, digno di alabá bo grandesa. Bo grandesa mi ta adora. Soberano Dios, soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera bo mi ta acerca pa adora den spiritu i bek. Nos ta canta el un bia mas. Santu bo ta, o Señor. Santu. Bo ta Señor, bo beyesa mi ta contempla. Digno bo ta Señor, digno di alaba. Bo grandesa, bo grandesa mi ta adora. Soberano Dios, soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera bo mi ta acerca pa adora den spiritu. Den spiritu i bèrdat. I nos ta alsa nos bosnan un bia mas kantando, Santu bo ta, Señor. Santu bo ta, Señor. Bo beyesa, bo beyesa mi ta kontempla. Abo so ta digno, digno di alabá bo grandesa. Mi ta adorá, soberano Dios, soberano Dios, grandi bo ta. Tata Dios, no tin niun manera bo mi ta acerca pa adora den spiritu i berdad, den spiritu i berdad, den spiritu. I bèrdat, den spiritu i bèrdat, den spiritu i. Sí. Gloria na nos Dios. Gloria na nos Dios. Gloria na nos Dios. E no ta simplemente un creador, un Dios di amor, su grandeza. E ta un Dios tambe cu a bisa cu E lo yega na cada criatura pa biba den nan corazonnan. Esey ta un bendicion. Bo ta imaginá bo un Dios bibando den hende pa hasi kosnan grandi p'e ku e mes no por hasi? Amèn? Ta un bendishon. Esei ta hasié via di su spiritu santu. Pero Hesus a bisa, Kaminda ku e yega lo e transformá. Kaminda ku e pasa, e lo hasi e transformashon. Pa e hasi esaki, bo tin ku invit'é. Bin, bin biba den mi, ku ta bo kas. Bin biba den mi. I manera el a hasi el pa Zakeo, e por hasié pa bo tambe awe meinta. Amèn. P'esei ora bo ta kantando, Drenta den mi kas. Djis rèk bo mannan di fe, bisa, Señor, ata mi kas aki. Bin biba den mi, pasobra mi kier ta mas manera abo. Transformá mi. Sana heridanan ku tin den mi, heridanan di pasado, heridanan di presente. Sana nan, o Señor, pasobra abo por. Manera Zakeo. Manera Zakeo lo mi ke subi mas alto ku mi por, mas alto ku mi por. Mi ke mira bo, mi ke mira bo, Angela pa bo so. I hala bo atenshon na mi. I hala bo atenshon pa mi. Mi tin mester di bo, Señor. Mi tin mester di bo, mi Tata. Oh, sí, Señor. Mi ta chikitu mi sa. Duna mi bo pas. Mi ke laga tur kos, mi ke laga tur kos atras. Bisele, oh Señor, drenta den mi kas, oh Señor. Drenta den mi kas, drenta den mi bida. Cambia tur mi structura, sana tur mi heridanan. Siña mi, siña mi di bo santidad. Mi ke biba bo so, mi ke stima a bo so. Pasobra bo, pasobra bo ta mi gran amor. Haci un milager, haci un milager den mi. Nos ta bai ariba bek i nos ta pidi Señor, O Señor, manera Zakeo, mira nos, o Señor. Manera Zakeo, lo mi ke subi mas alto ku mi por, o Señor, mas alto ku mi por, mi ke mira. Angela, Angela pa boso. I hala bo atenshon pa mi, o Señor. I hala bo atenshon pa mi. Mi tin mester di bo, Señor. O si bisele, mi mester di bo, mi Tata. Mi tin mester di bo, mi Tata. Nos ta chikitu, o Señor, mi ta chikitu mis. Pero duna nos di bo pas, duna mi bo pas. Mi ke laga tur kos atras, mi ke laga tur kos atras. O Señor, drenta den mi cas, drenta den mi bida, cambia. Sana tur mi heridanan, sana tur mi heridanan. Siña mi, siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milagro. Drenta den mi kas, oh Señor. Drenta den mi kas. Drenta den mi bida. Kambia tur, kambia tur mi struktura. Sana tur mi heridanan, sana tur mi heridanan. Siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. Oh si Señor, bo pueblo ta aki nos ta pidi bo, Señor, hasi un milager, hasi un milager den mi. Oh si Señor, sana kurasonnan ku ta kibrá, sana heridanan di pasado, Señor. Hasi un milager den nos. Mester di un struktura nobo, oh Señor, nos ta pidi bo, Señor. Hasi un milager den mi. Bo sa ku riba nos forsa nos no por, pero riba bo forsa nos por, oh Señor. Hasi un milager den mi. Drenta, limpia, forma, oh Señor. Hasi un milager den, oh Señor, nos ta pidi bo, ata nos aki, oh Señor. Hasi un milager den mi. Oh, danki Jesus. Danki Jesus. Danki Señor. E bunita ta ku Spiritu Santu lo tuma kontrol. Spiritu Santu lo bini. I e lo hasi pa bo loke ku abo no por. Bo a bin ta lucha, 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 pa mira ku riba bo forsa bo no por. Kada bes di nobo bo ta faya. Paso nos tin ku dependé mas riba Spiritu. Yama mas riba Spiritu Santu pa e tuma over, tuma kontrol. P'esei nos ta invit'é na e momentunan aki. Bini Spiritu. Bini Spiritu. Yena nos ku bo plenitut, yena nos ku tur kos bon. Pa asina nos por ta saná, pa asina nos por ta fortifiká, o Spiritu Santu. Bin Spiritu. Bin Spiritu, bin. Yena nos. Yena mi, o Señor. Ku bo gran unshon. Ku bo gran unshon. Bin Spiritu, bin Spiritu. Bin Spiritu, bin. Yena mi, o Señor. Ku bo gran unshon. Bis'El purifiká mi spiritu. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, oh Señor. Ku bo poder. Purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo, Dios. Un dia mas nos ta kant'é. Invitá Spiritu Santu. Bin Spiritu. Bin Spiritu, bin. I yena nos, oh Señor. Yena mi, oh Señor. Ku bo gran unshon, ku bo gran unshon. Bin Spiritu, bin Spiritu, bin. Bin Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor. Ku bo gran unshon. Bis'El purifiká mi, oh Spiritu. Purifiká mi, laba. Bo poder purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Purifica mi, purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, Señor, ku bo poder. Purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Oh sí, Señor. Oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Oh sí, Señor, nos ta pidi bo na e momentonan aki, Señor. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Awe mainta nos ta bai den e momento di oracion. Mi ke pa bo prepara bo curason pa nos drenta dilanti di e presencia di Dios. Si abo tin bo peticion awe mainta, sea liber bin tirele den e caha aki. Awe nos por a tende e tema ku tabata ta kaminda tira kochi ta kome hopi kos den nos bida. Pero Dios ta esun ku tin poder pa duna nos bek loke enemigo a hòrta for di nos. Awe mi ke bisa bo tabata tin un hòmber, un sirbidó di Dios, ku e enemigu tambe a hòrta tur kos den su bida. El a hòrta su propiedat, el a hòrta su yunan, el a hòrta su salud. Pero un momento Dios di, Ta basta. Dios di, Ta basta. I awor, enemigu, kita bo man shushi for di mi sirbidó. Ami ta bai duna mi sirbidó bèk tur loke bo a kita for di dje. I mi ke bisa bo, ora Dios proponé ku e ta bai duna bo bèk loke enemigu a hòrta, ken por stroba Dios? I Beibel ta bisa mi ku Dios a bendishoná Yòb ku dòbel di loke e tabata tin. E tabata tin 14,000 karné, Dios a dun'é 6000. E tabata tin tres yu, Dios a dun'é seis yu. I asina Dios a bendishoná. Beibel ta bisa bo ku e tabata ta e hòmber di mas bendishoná den e tempu ei. Awe meinta mi no sa kiko e enemigu a hòrta for di bo. Pero mi ke bisa bo e Dios ku nos ta sirbi, e Dios ku nos ta alabá aki por duna bo bèk tur loke enemigu a hòrta. Kisas enemigu a hòrta bo salú awe meinta, pero Dios ta bai restorá bèk bo salú awe meinta. Kisas bo matrimonio, Dios a a kita amor for di bo matrimonio, pero awe Dios ta bai restorá bo matrimonio bèk. O awe meinta kisas Dios a hòrta bo yunan awe, Dios ta bai duna bo yunan bèk awe meinta. Kisas awe meinta den bo kas awe meinta no tin pas i goso mas. Awe Señor ta kla pa restorá bo. Awe meinta mi ke bisa bo ta un tema ku ta masha kos e pa mi tekle paso un dia enemigu tambe a hòrta mi kosnan pero mas klama na e Dios ei i Dios a restorá mi bèk. Awen ke mi por sa ku e Dios aki por hasiel e pa bo awe meinta. Awe e Dios aki nos ta bes clama na dje awe meinta. Awe meinta tin e hendenan ku ta bisa awe meinta. Señor, tirakochi a kome mi, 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 mi propiedatnan, mi famia, mi matrimonio, mi yunan, Señor Dios. Pero abo ta e Dios ku por restorá awe meinta. Awe meinta. Rinella ta bisa awe meinta, e tambe, Señor, restorá bèk e kosnan ku e enemigu a hòrta. I Evic ta bisa pa Señor restor'é bèk, restorá. Yvette ta bisa awe, Señor, mi ke pa bo restorá tur loke enemigo a hòrta pa mi. Janine Dahl tambe ta bisa, mi no ke keda afó, Señor. Restorá mi kas, restorá mi famia. Altagracia ta bisa awe meinta, Señor, mi tambe ke pa bo restorá mi. Shera tambe ta pidi, Señor, pa restorá bèk. O Sara awe meinta tambe ta pidi pa Señor restor'é bèk. I Wilfred tambe ta bisa, Señor, restorá mi bèk. Naila, Niaila ta bisa, Señor, restorá mi bèk. Awe Julie tambe ta pidi Señor pa restor'é. Sommer ta pidi pa Dios por restorá tur loke enemigo hòrta p'e. Mi ta kere famia Antonia tambe ta pidi pa Señor sigui, pa Señor restor'é. Edmar Rafaela tambe ta bisa, Señor, Restorá tur loke enemigo hòrta for di nos. I Ilen tambe ta pidi pa Señor restor'é awe i Manuela tambe ta pidi pa Señor restor'é restor'é awe meinta. I tambe nos tin un par tambe ku ta pidi aki nana. E ta bisa Manuela Manuela Berker ta bisa. Pa ten'é den oracion. Enemigo horta su salú y e tin cu bay pa opera dia ocho di mart. E ta pidi Dios pa bay cun'é. Awe meinta nos ta bay reza pa Dios por ta hunto cu Manuela y restora su salú bek. Restora su salú bek. Rita tambe ta pidi oracion pa su pa su ruman. Janine, ku ta malu, pa Dios por restorá su salú bèk. Un mama di ochenta aña ta pidi orashon pa su pia ohochi, pa Dios por restorá su salú bèk. Elaine tambe ta pidi pa Grenfield, ku ta sufriendo kibrante di salú, pa Dios por restorá su salú bèk. Laika tambe ta pidi ku. Pidi ku a hasi an pa Dios hasi un restorashon pa su mama ku ta na Habai, pa asina Dios por toka su lomba i henter su famia. Ku Dios por hasi un restorashon. Hato tambe ta pidi pa su yu i su nietu na Hulanda i Kòrsou, pa su kosnan i tur e personanan ku a yud'é i tambe pa su salú awe meinta. Nos ta bai kanta un kantika i despues nos ta sigui ku e sobrá petishonnan awe. Awe ku bisa bo, Señor ta bai restorá tur kos bèk. Enemigu por a hòrta, e enemigu a bin pa hòrta mata, pero Dios a bini pa nos por tin bida i bida na abundante. Amèn. As the deer panted for the waters, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long. To worship thee. Aleluya. Nos ta sigui ku e petishon awe meinta na Señor pa restorá. Awe Ruth ta bisa, Restorá mi, Señor. Duna mi tur loke enemigo hòrta òf ku mi a pèrdè pa nan por bini bèk. Awe mi ke bisa bo, Ruth, bo a bini na e lugá kaminda Dios su presensia ta. Awe Dios ta bay duna bo bèk tur loke enemigo hòrta den bo bida. Ivette tambe ta pidi e ke pa Dios, e ke pa su nòmber ta den e kag di orashon. E tambe ke pa Dios restor'ele tur loke enemigu a hòrta den su bida. Nos tin Elka ki ta pidi Dios pa yud'é pa pasa riba e tristesa di e yu i pa e stòp di yora. Pa e stòp di yora. Ku Dios por yuda Elka den e momentunan difísil aki, pa asina Dios, e Dios di konsuelo, por konsol'é awe meinta. Awe nos ta pa pidi Altagracia ta pidi Dios pa su presensia den su bida, pa su trabou, finansia i pa su yunan ku ta malu i pa e drenta den su famia tambe. Ku Dios por restorá tur e famia ei i tur área den su bida. Awe e rumannan di blòk ocho tambe, nan ta pidi, awe Valentin ta pidi pa Dios por renobá su bida kompletamente. E ta Non Alexin ta pidi, Eric Agustin tambe ta pidi, Danilo Merced i Erwin Valentina. Ku Dios por restorá bosan kompletamente, kompletamente i hasi bosan hòmbernan diferente pa e komunidat aki. Orashon ta bai tambe, e ta pidi Dios pa ora ta bai an, ora ta bai tin un reglamentu di asuntu di kas den rumannan ku Dios su presensia por ta einanan. Ta pidi ku Dios por ta einanan i ku tur kos por bai segun Señor su boluntat. E ta pidi pa pas spiritual i pas mental, pa Dios kita tur loke ta bini di enemigu fo'i di su bida i su kas i su famia. Ku Dios por kita tur loke no ta segun su boluntat for di e persona aki su bida. Esaki ta pidi un orashon, un orashon pa su esposo ku ta den un adikshon fuerte. Awe mi no sa ta ken ta e dama aki, pero ami ke bisa bo ku e Dios ku nos ta alabá, e Dios ku nos ta presentá bo, por kibra tur kadena i hasi hende liber for di kualke adikshon i kualke kos ku tin bo mará awe meinta. Si bo ta aki den òf bo ta skucha nos atraves di E página di ret sosial, Mi ke bisa bo, Señor a tende bo orashon i Señor ta bai atendé e sirkunstansia aki. Nos tin Poppy tambe ku ta pidi orashon pa su yu na Hulanda. E yu tin su bida, an, esaki ta, an, e ta pidi, e ta pidi Dios pa mantené e matrimonio di su yu, pasobra e enemigu ta buska pa hinka hende meimei di e matrimonio. Awe nos ta pidi Dios pa traha un tranke rondó di e matrimonio. Amen. Nada ku ta segun Dios su boluntat no ta drenta eiden. Eric ta pidi orashon pa tera tera tema konchi mi ta kere a kaba ah tera kochi. Eric ta pidi un orashon pa tera kochi ku a kaba kuné den tur área di su bida. Eric, awe meinta mi ke bisa bo, Dios por restorá bo ainda ora tira kochi a kaba ku tur kos den bo bida. Ainda Dios por restorá bo. E ta pidi Dios espesialmente pa restorá su matrimonio. Awe meinta nos ta bai resa, pasobra e Dios ku ta por restorá tur kos, asta ora bo pèrdè tur kos. Yòb a pèrdè tur kos, pero Dios a dun'el e bèk tur kos. Amèn. Dios bendishoná nos. Aki na esaki ta, ah, ta Wibi ta skibi esaki. Dios bendishoná Wibi grandemente. E ta bisa Dios bendishoná nos tur i duna nos forsa pa sigui dal bai den e bida i sigui e kaminda i na nos tur pa nos por logra e meta. Den nòmber di Hesus, amèn. Wibi, ku Dios bendishoná bo, ku Dios sigui usa bo, ku sigui yuda bo, pa asina Dios por kumpli e propósito. Si bo sigui buska Dios, Dios ta hasi bo un hòmber restorá den e komunidat aki. Amèn. Loke Dios a kuminsá den bo, e ta bai termin'el e tambe. Permitié i lo bo mira. Nos ta bai resa awe mainta. No wak ku nada no a keda? No tin nada. Nos ta bai resa awe mainta. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata Eterno, we meinta. Nos ta bin dilanti bo, Señor Dios, ku humildad di corazón. Tata, we meinta ba mira, Señor Dios, cuanto hende, Tata, tira coche a destruir, Señor Dios. A destruí nan propiedat, a destruí, Señor Dios, kisas nan matrimonio, nan famia, nan salú, Señor Dios. Pero Tata, danki Dios, ku nan a mira den direkshon di e Dios ku por restorá, ku nada ta imposibel p'e, Señor Dios. Apesar ku tirakochi por a destruí tur kos, nan salú, nan matrimonio, hòrta nan yunan, Señor Dios. Pero abo ta e Dios Todopoderoso, Señor Dios, ku bo ta trae restorashon bèk den kada un su bida i nan kas, Señor. P'esei, Tata, awe meinta, Señor, bo ta mira ku tirakochi, Señor Dios, a hòrta hopi di e salúnan, Señor Dios. Pero, Tata, den e nòmber di Cristo Hesus awe meinta, Señor, abo, Señor, segun bo boluntat, Tata, mi ta pidi bo, Señor, ku bo man sanador, ku bo por restorá kada un di e salúnan aki awe meinta, Señor Dios. Tata, awe meinta, Señor Dios, tin hendenan, Señor Dios, ku nan famia ta wòrdu menasá. Nan matrimonio, Señor Dios, ta wòrdu menasá, Señor. Tin hende ku nan matrimonio a wòrdu destruí, Señor Dios. Pero Tata, mi sa ku nos ta sirbi un Dios ku por restorá e matrimonio bèk, Señor Dios. O Tata, awe meinta, Señor Dios, si ta amor a kaba, trese amor bèk den e famia, den e, e matrimonio ei, Señor. O Tata, awe meinta, Señor Dios, si ta falta di pordon, Señor, o trese fal, um, forsa pa pordoná awe meinta, Señor Dios. O Tata, awe meinta nos sa, Señor Dios, Ku abo si bo disidí pa restorá e e amor ei den e matrimonio ei, nan lo ta felis pa semper, Señor Dios. O Tata, wee meinta, Señor Dios, mi sa ku si bo drenta den e kas, abo lo restorá e kas. Bo a primintí nos, Señor Dios, ku promé bo bini, Señor Dios, lo bo restorá mama ku yunan bèk, lo bo restorá matrimonionan bèk, lo bo restorá tata ku yunan bèk, Señor Dios. O Tata, wee meinta, Señor, mara ku awe meinta. Ta e dia, Señor Dios, ku abo ta bai restorá nos yunan bèk. E enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí, pero abo a bisa nos ku bo a bini pa nos tin bida i bida na abundansia, Señor Dios. Hopi hende a sali nan kas, Señor Dios, buskando restorashon. P'esei awe meinta, Tata, toka, laba, limpia, Señor Dios, meinta i trese restorashon, Señor Dios. O Tata, awe meinta, Señor Dios, nos ta pidi bo si no tin pas, Trese pas bek, Señor Dios. Si tin mester di sanashon, toka i trese sanashon, Señor. O Tata, awe meinta mi ta pidi Bo trese amor bek, trese speransa bek, trese transformashon, Señor Dios. Bo sa ke e enemigu, Señor Dios, tin bia ta destruí nos, ta mara nos den adikshon. Pero abo, Señor, por kibra kadenanan di skuridat awe meinta i hasi nos hòmbernan i muhernan liber den Kristu Hesus, Señor. Tata, danki pa loke Bo ta bai hasi awe meinta, Señor. Danki pa loke Bo a hasi kaba, Señor Dios. I danki pa loke Bo ta bai sigui hasi awe meinta den kada un di nos bida. Tata, awe meinta, Señor Dios, mi ke trese e predikador tambe Bo dilanti, Señor Dios. Bendishon'el grandemente. Papia na dje, Señor. Papia atraves di dje grandemente awe meinta. Asina ku bidanan por wòrdu transformá, ku hende por haña konfiansa den Kristu Hesus, Señor Dios, ku nan por bisa, Señor, mi sa den ken mi a kere awe meinta, Señor Dios. O Tata, awe meinta mi sa ku Bo ta bai hasi hende liber, mi sa ku Bo ta bai restorá, mi sa ku Bo ta bai trese amor bèk, mi sa ku Bo ta bai duna pas, Señor. P'esei nos ta alabá Bo, nos ta yama Bo danki, nos ta yama Bo danki pa loke Bo ta bai hasi den e nòmber poderoso di Kristu Hesus. Danki, Tata, awe meinta pa skucha nos orashon. Danki awe meinta ku Bo ta bai restorá salú. Danki awe meinta, Señor, Bo ta bai restorá e matrimonio. Danki, Señor Dios, ku abo ta bai traha un tranké. rondó di e matrimonio ku ta wòrdu menasá. Danki, Señor Dios, bo ta trese nos yunan bèk, Señor Dios. Danki, Señor Dios, ku awe bo ta bai trese libertat na esun ku ta mará, Señor. Danki, Señor Dios, esun ku enemigo a daña, abo por restorá bèk. Danki pa tur loke bo ta bai hasi, Señor Dios. Mi ta pidi bo den e nòmber poderoso di Cristo Hesus. Amèn i amèn. Awe meinta. Señor a permití den e ora aki lo e basha di su espíritu riba tur kar di kosnan grandi lo pasa. Lo skucha diferente petishon di orashon. Ma tin unda ke bin awe mente den e sala aki ku Señor ke hasi bo liber. Oh, sí, Señor. Ku di bèrdat awe mainta ke bisa bo, el a bisa su yunan, Mi ta duna boso outoridat pa lòs riba tera loke ta mará. Oh, sí, Señor. I mara den shelu. I awe mainta tin hende tira kochi bida deferando bo bida, bo boluntat. Ruman Franklin awe mainta tin e outoridat di shelu. Señor. Kaminda bo ta awe mainta, bo ta hinsa bo man. Den e nòmber di Hesus, e hòmber lo reprendé tur espíritu, tur kos ku lanta kontra bo. I Señor lo duna bo bèk. Ken bo ta awe mainta? Yam'é, hinsa bo man, bis'é, Ami, ruman. A wòrdu kita. Bis'é ke a wòrdu kitá fo'i bo i ku Dios ke restourá awe mainta i nos ta konfia Dios. Awe mainta, Lòs ke bo bo den ke pa nòmber di nos resa Hesus. pa? Bon, Dios a bisa na mi, kos bai bon pa mi, kos bon. Bonita kos. Nos ta bai resa pa bo, Señor. Mi ruman stimá, awe mainta nos a presentá bo kaso dilanti Dios. Señor a bisa, Señor, di resa pa un pa otro, Señor. I nos ta konfia ku Dios ta bai hasi su milager den bo bida. Loke Dios a kuminsá den bo bida, e ta bai termin'el awe mainta. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata Eterno, awe mainta mi ta trese e yu di bo aki dilanti bo trono di grasia, Señor. Tata, awe meinta, Señor Dios, e ta pidi bo pa abo por restorá su salú, pa abo por hasiel e liber, Señor Dios. Tata, nos ta alabá bo pa loke a ya bo a kuminsá den su bida, Señor. Pasobra hende no ta buska bo, Señor, ta abo ta buska hende, Señor Dios. I si e hòmber aki ta den bo presensia awe meinta, pasobra bo tin un plan ku su bida, Señor. O Tata, awe meinta, Señor Dios. Tata, mi ta pidi bo pa kualke kos ku bo tin e hòmber aki mará awe meinta, Señor, ku bo por hasiel e liber den e nòmber di Hesus. O Tata, nos sa, Señor Dios, ku abo ta skucha orashonnan i abo ta rèk bo man, Señor Dios, for di shelu i toka e hòmber aki di un manera speshal. O Tata, awe meinta. Laga su fe i su konfiansa por ta den bo, Señor Dios. Tok'El di un manera speshal. Tok'El kaminda tin nesesidat. Toka su mente, su alma i su kurason, Señor Dios, awe meinta, Señor, i hasiel liber den e nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Awe meinta. Awe meinta, sí, brother. Kiko abo te pidi Dios awe? Ami ke pa Dios mantene mi for di adikshon. Si adikshon kita tur kos fi mi. E ruman ta bisa, E ke pa nos sostené den orashon, pa Dios por tené, pa Dios por tené riba e kaminda rekto. Pasobra e enemigu ta manda e instrument di adikshon pa hòrta tur loke ke tabata tin. Pero awe ta konfia Dios ku Dios ta bai restor'é, ku Dios ta bai dun'é bèk tur loke e enemigu a hòrta fe dje. O awe meinta, bròder, mi ta pidi, mi ta bisa bo, e Dios ku nos ta bai resa riba dje, e ta bai tene bo firme bo keda den dje. I e ta bai hasi bo hòmber ku hende lo bisa, Ta bo mes, i lo bo bisa nan, Ta bo. Nos ta bai resa awe meinta. O Señor nos Dios, Tata Eterno, awe meinta mi ta trese e hòmber aki dilanti bo, Señor Dios. Tata, nos sa, Señor Dios, ku abo ta e Dios ku ta kibra kualke kadenanan di skuridat riba hende, Señor Dios. O Tata, awe meinta nos yama bo danki, Señor Dios, pa ya kadenanan kibrá den e hòmber aki su bida, Señor Dios. O Tata, awe meinta loke bo a kuminsá den e bida di e hòmber aki, termin'é den e nòmber di Hesus, awe meinta, Señor. Tene su man, tenele firme, awe meinta. Laga e hasi abo su refugio, awe meinta, Señor. I laga e sa, Señor Dios, si e ta den bo, e ta liber den e nòmber di Hesus, Señor Dios. Tok'el awe meinta di un manera speshal, Señor. O kibra, kita tur temor, kita tur miedo awe meinta, Señor. Laga e sa, Señor, ku abo, Señor Dios, ta pará komo un guerero na su lado, Señor Dios. I adikshon i kualke kos ku enemigu manda tin ku bai den e nòmber di Hesus awe meinta, Señor. O Tata, danki pa loke bo debe hasi, danki pa loke bo debe tene den e nòmber poderoso di Cristo Hesus. Amèn awe meinta. Dios bendishoná bo. Mi kier a duna un testimonio chikitu ku dos siman pasá na iglesia m'a laga pastor tende un rap ku m'a hasi. Anto tin ora ora bo bo tuma desishonnan den bida, enemigu ta buska moda di kibra bo, laga bo sinti bo malu, laga bo sinti ku bo no por, laga bo sinti ku bo bo no meresé nada, kita tur kos ei bo. Anto e kos a pasa riba Valentine's Day, m'a kai kap mi lep. Pero pa su siguiente siman Dios a sana mi. Esei ta pa mustra mi ku e talento ku el a duna mi, mi tin ku us'é pa otronan tambe por yega. Anto e sikatris ku tin na mi lep ta pa mi mira kiko Dios ta hasi pa mi, anto pa mi no lubida esei nunka mas. Amén, ruman. Enemigo por hasi kiko e ke, mi ruman. Pero si Dios tin bo den bo man, ningun hende kose. Dios ta bai usa bo lepnan pa asina bo por glorifiká Dios. Ke mas awe meinta ta bisa, Señor, mi tambe ke un orashon awe meinta. Ami ke un oracion pasobra Sataná ta cansa mi tur e dianan aki, tur e tiemponan aki. P'esei mi ke entrega mi bida na Señor, bautisa. Pasobra mi a bautisa pero hopi tempu pasá, anto mi a kai bek. Anto Satanas ta duna mi guera pisá tur e dianan aki. Ta ma mi ta mir'é, mi ta sigui un kos ke mende. Mi ruman. Nos ta bay reza pa bo. E ruman ki ta pidi pa nos sostenele. Su deseo ta pa bini bek seka Señor. I mi ke bisa bo, ora bo bini bek, Señor ta bay proteha bo. Señor ta bay kore ku tur e bosnan, e enemigo ku ta papia den bo kabes ei. Esun ku ta molestia bo ei. Nos ta prende den e nomber di Jesus awe meinta. Señor nos Dios, awe meinta nos ta trese e dama aki, Señor Dios. Tata we meinta e ta rekonosé, Señor, ku ta abo e tin mester di dje, Señor Dios. Tata, un tempu e tambe a kuminsá kana ku bo, pero awe, Señor Dios, e ta rekonosé e ke bini bèk. E ke entregá su bida bèk na bo, Señor Dios. O Tata, we meinta e sa ku ora el a alehá, Señor, e enemigu a bin a manifestá den su bida. Pero den e nòmber di Hesus, laga e ruman ki sa, Señor, ku ainda bo ta stim'el, Señor. Ainda bo plan no a kamba ku su bida, Señor Dios. O, awe meinta, Señor, apstetá e ruman aki awe meinta, Señor. Bendishon'é, proteg'é, Señor. Traha un tranke rondó di su kas i su famia awe meinta, Señor. I laga e sa, Señor Dios, ku abo ta bai reprendé tur e bosnan di enemigu ku ta papia kontra dje, Señor. O Tata, awe meinta kisas hende a bis'é ku e ta sirbi, hende a bis'é loke e ta mahoso, hende por a deklará kos riba su bida. Pero awe meinta nos ta deklará den e nòmber di Hesus awe meinta, Señor, ku abo ta presioso den bista di Hesus, ku bo ta liber den e nòmber di Hesus awe meinta. Bo ta un yu di Altísimo, i e yu di Altísimo ta manera e preti wowo di Dios awe meinta, Señor. O Tata awe meinta, danki, Señor Dios. Danki ku bo ta bai protehá e ruman aki. Danki, Señor Dios, bo ta bai protehá su famia, Señor, den e nòmber di Cristo Hesus. Amèn i amèn. Awe meinta. Ke mas awe meinta ta bisa Señor? Ami ke gradisí Dios. Mi ke gradisí Dios pa tur loke, tur e kambionan maravioso ku El a trese den mi bida i mi ke sumití mi mes. Mi ke pa sa pa mi pa semper mi aseptá Su boluntat i no di mi. Nos ta resa. E ruman ki ta bisa e ta e ke gradisí Dios awe meinta. E ta laga mi kòrda ora e leprosonan a bai, un a bira bèk bin gradisí Dios pa loke Dios a hasi p'e. I awe ke gradisió Dios públikamente, e ta bisa, Señor, danki pa tur loke bo a hasi den mi bida awe meinta. Laga nos resa. O Señor nos Dios, Tata, awe meinta nos ta gradisí bo. Tata, nos ta yama bo danki pa tur kambio. Pa tur kos ku bo a hasi den e ruman aki su bida. Danki pa e sosten ku bo tabata tin pa e ruman aki, Señor Dios. O Tata, nos sa, Señor Dios, kosnan maravioso bo a hasi p'e, Señor. I Tata, awe meinta ta pidi bo, Señor, pa semper su kurason, su mente ta abrí pa bo pa hasi bo boluntat, Señor. Pasobra el a komprondé, Señor, ku ta den bo boluntat bo por kana den viktoria. Ta den bo boluntat bo ta kana den libertat. Ta den bo boluntat, Señor, bo por tin un bida abundante awe meinta. Bendishoná e dama aki grandiamente, Señor. Ku e por ta un lus pa otronan. Nos ta pidi, nos ta gradisí den e poderoso nòmber di Cristo Hesus awe meinta. Amèn i amèn awe meinta. Dios bendishoná bo, rumannan. Ken mas awe meinta? Ken ta e último awe meinta ta bisa, Señor, mi tambe ke un orashon awe meinta? Ken ta bisa awe mi ke un orashon, un orashon awe meinta pa kualke nesesidat ku bo tin awe meinta? Laga nos resa. Mi ke, mi ke un orashon kompleto pa mi kas i famia. Awe meinta mi ta kontento, e hòmbernan ta pidi orashon. Awe meinta mi ke bisa bo, bròder, Dios ta bai duna bo sabiduria pa bo guia bo kas. Di bia kosnan no ta fásil, pero nos mester di Dios su forsa pa asina nos por ta e esposo, e hòmber, e tata ku Dios a proponé pa nos ta. Laga nos resa awe meinta. Señor nos Dios, Tata eterno, Awe e tata aki, e esposo aki, ta bin den bo presencia, Señor Dios. Tata, awe meinta e ta pidi bo forsa. E ta pidi bo, Señor Dios, pa abo dun'é sabiduria, pa e por sa con e tin cu deal cu su famia, Señor Dios. O Tata, awe meinta nos ta pidi bo, Señor Dios, Pa abo, Señor Dios, ta e instructor di e, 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 e meneer aki, di e tata aki, Señor, di e esposo aki, Señor. Ku abo por konseh'é kon pa e por guia su famia, kon e por ta um, uno ku su esposo, Señor Dios. Ku pa asina nan por guia nan famia kompletamente, Señor. O Tata, bo sa ku e enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí. E ta di focus tin bia riba nos famianan. Pero Tata, awe meinta nos ta reprendé e skuridat ei, Señor. Nos ta reprendé e skuridat ei for di nos famianan. Nos ta reprendé e skuridat ei for di nos kasnan. Nos ta reprendé e skuridat ei riba nos matrimonionan den e nòmber di Hesus awe meinta, Señor. O Tata, awe meinta traha un tranket rondó di e kasnan aki, Señor. I asina, Señor Dios, pasobra kaminda abo ta, Señor Dios, enemigu tin ku bai, Señor Dios. O Tata, nos sa ku e enemigu ta bini, pero awe meinta, Señor Dios, nos ta pone e sanger di Cristo Hesus na e casa aki, Señor. I kaminda e sanger di Hesus ta, enemigu no tin lugá, Señor Dios. Bendishoná e casa aki awe meinta, nos ta pidi den e nomber poderoso di Cristo Hesus. Amèn. Ku Dios bendishoná bo, bròder. Dios bendishoná bo. Awe meinta. Awe meinta nos ta. Oh, Dios su presencia ta aki na awe meinta. Tin hende ta bisa asina aki, si bo no bendiciona mi, Oh, awe, aleluya. Señor, mi no ta laga bo bai. Prome ke palabra awe meinta nos a resa na e Dios ei i kere Dios awe meinta ku tur tira kochi Ta vensé den e nomber di Jesus. Amen. Señor di cu nan silencio ta basta. Los bo man di mi yunan, esun cu e yu haci liber ta liber di berdad. Haleluya. Aleluya. Si bo no bendiciona mi awe. Oh, bendiciona un hende awe mi inda, Señor. Laga nos lanta kanta we. Awe ba bini pa bendishon. Awe Señor ta kla pa bendishoná bo we mei. Si bo no bendiciona mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor mi ta entrega tur loke mi ta pa mi por agradabo. Oh, si bo no bendishoná mi awe meinta. Ki servisio mas bendishoná mi sa di bo. Pero mi ta sinti e presensia di Dios aki den. Haleluya. E presensia di Señor ta akinan. Haleluya. E Dios ku ta duna bèk. Mi sa kiko bida a hòrta fo'i bo. Mi no sa kua mal desishon a hasi bo pèrdè kosnan importante den bo bida. Manera Yòb, mi sa kon e enemigo a baha riba bo ku tur su furia. Pero un kos mi sa, ku ora Dios proponé pa duna bo bèk, ora Dios bisa, Mi ta bai restituí loke tira kochi a devorá, loke e bichanan ta krul a kome. Ora Dios bisa, Mi ta rèk mi man pa bendishoná bo prinsipal, ken por hala Dios su man atras? Diabel, bo ta vensí! Get behind me, pasobra nos ta yunan di Dios. Ora Dios reklamá loke ta di dje i duna loke ta di dje. E buki di San Lukas obviamente ta un historia masha masha konosí. Pero e hecho ku e ta konosí no ta hasié ménos di ménos balor. Lukas kapítulo diesinku, awe meinta mi ta lesa tekstualmente, nos ta ban lesa poko poko e historia aki den Lukas diesinku versíkulo diesun pa versíkulo 31 òf pa versíkulo 21. Lukas diesinku versíkulo 11. Hesus ta konta un historia masha interesante di un kas, un famia. E famia tabata kompleto. Mama, tata ku su yunan bibando den harmonia, bibando den pas, bibando den goso, eksperenshando un famia funshonal. Mi no sa kiko a pasa. E Skritura no ta bisa kiko a pasa, pero den e kas ei derepente tin krisis. Mi sa ken awe mende, tur kos tabata ok den bo bida. Tur kos tabata ok, pero derepente bo mundu a bòltu bira kabes abou. Bo no sa pa ki rason kos a kambia. Kaminda tabatin goso, komprondementu, amor, awe palabra duru ta drenta. E yu ei ku a lanta ku tabata tende, skucha, e yu ei obedesido, ku ora bisa mami, derepente ta lanta kontra bo, bo no ta komprondé ke a pasa. Pero hende hopi mainta, bo kas ta bou di atake. Bo sirkunstansia ta bou di atake. Tur kos tabata ok, pero derepente bo mundu finansiero a bin abrir pa bou. Un hende ku tabatin un relashon ku Dios, bo tabata resa den bo kas, bo no sa kiko a pasa. Algu a sakudi bo kas, ku ni resa bo no por resa mas. Algu a sakudi bo hogar, bo kiko a pasa. Hende kaminda, algu ineksplikabel ta pasa. Bijbel ta bisa e tabatin un hòmber tabatin dos yu hòmber, versíkulo 2. I esun di mas chikitu di nan dos a bisa su tata, Tata, duna mi e parti di herensia ku ta toka mi. Duna mi, mi ke bai fecha e lugá aki. Duna mi mi herensia. Mi no sa kiko tabata pasa den e kas ei, pero algu tabata pasa ku e hopi por bisa, Aki den mi no ke keda mas. O tienda we mainta, mi sa den ki bo ta. E situashon ta bon, pero pa un òf otro rason tin den bo kuriosidat. Bo ke sa ki tin for. Mi sa ki tabata pasa den e kas aki. Mi ta bisa, Duna mi e parti, ban bek versíkulo 12, duna mi e parti di herensia ku ta toka mi. Awor normalmente bo ta pidi herensia tanten bo ta na bida. Bo ta pidi herensia, bo tin derecho di herensia ora e hende ei muri. E hoben di bisa e tata den ki práktikamente promé ku bo muri kaba, duna mi, mi ke bai fe dje lugá aki. Awor mi ainda tin un hende den un lugá ku bo no kier ta mas. Kisas den un famia, pero mi sa kiko diabel a hasi. Bo tabata bon bon ku e señora. Ma diabel a hasi algu efo pa ranka bo. Bo ta bon bon ku e meneer. Algu ta pasa den bo kas i de repente bo no kier ta mas kuné. I mi sa bo tione sinta we meinta ka tende gewoon dushi. Mi sa ki a pasa pero mi no sinti nada mas pa bo. Tuenda we mende ki se sinta aki den, bo no sa ki a pasa, bo di kiko a pasa e hombre, ki a pasa e muher, ki a e hende ku awe de repente ta drenta un pensamento, un idea, bo no sa di unda. Pero mi ke pa bo sa, e enemigo di nos alma, Satanas, a bini pa horta, mata i destruí. I den e tempu aki, si tin un instituto ku el a mek riba dje, ta pa destruí famianan, destruí bo kas, destruí bo finansa, destruí bo goso, destruí bo amor. El a ba ku gran furia, sabiendo ku su tempu ta kòrtiku. E hóbennan aki ta pidi nan, Mi no ke ta na kas mas. Awor bo sa tin ora bo no kaba di komprondé. Tin bia tin tin tur kos bon na kas, tin bia mi ta kaba komprondé. Pa duna e yu ei tur loke por a dun'é. Pero awe e mucha a rebeliá kontra bo, bo ta puntra kiko a pasa. Bal eduká, bal lanta e mucha ku rèspèt, ku desensia. Awe e mucha ta faltando bo rèspèt, bo ta puntra kiko a pasa. Bo awe mende un hende ku a invertí tempu den bo kas, den bo relashon, pero derepente e señora bo no ta komprondé kiko a pasa. Oh, un hende ku obviamente bo no ta komprondé, bo ta dun'é tur loke e mester, de repente app nan straño, bo ta kohe telefòn, ke a pasa aki? Tur kos tabata ok, de repente bo ta bisa, mi ke ta kinan mas. Bo tin hende obviamente e kas por representa e kas di Dios tambe. Bo tabata un siervo di Señor, un skuchadó dje palabra, un stimadó dje palabra di Dios, pero bo no sa kiko a pasa. De repente bo no tin gana di resa mas, bo no ke kanta mas. Oh, bo ta invitashon pa iglesia, tantu bal un invitashon si òf no, bo no ta kla pa bai, bo no sa ke a pasa. Awe meinta ora kos bòltu bo mes a puntra mi, mi ta ni komprondé mi mes, kiko a kambia den mi? E hoben ta bisa, Mi ke bai fecha aki. Pero por ta awe mainta ta un hoben ku na e kas tabatin hopi regla. Por ta por a bisa bo sa e kas ta bon pero mi no por ku regla. Anto awe mi tin hende tambe nos ta den un tempu kaminda hopi hende awe ta buskando e kara di Dios bek. Nos ta tin un tempu di laga los, tin un tempu oh mi ke mi bo ta tin un buskeda den bo, bo ke ta liber, bo kier disfruta di e mundu e fonan. E hobennan aki ta bisa mi no ke regla mas. Mi ke ta liber. E prinsipionan ku lanta den mi, mi no ke nan mas. E hóben aki ta rebeliá. Oh, i Beibel ta bisa, e ta bisa e tata, Duna mi loke ta toka na mi. I e tata ta bisa, Si ta bai bo ke bai, bai numa. Versíkulo diestres. I un par di dia despues, e yu hòmber chikitu aki a piki tur loke tabata tin i el a biaha bai pa un tera leu. Kiko bo pèrdè awe mainta? Ken a bai fo'i bo awe mainta? Pero abo mes awe mainta, unda bo a bai? Unda bo a bai? Kiko unda bo a bai? Ki a pasa? El a piki tur loke tabata tin i el a biaha bai pa un tera leu. Oh, e kier a gosa. E ke un otro bida. Tin un bai ainda, bo tambe ta sinti un bashí. Oh, mi sa tin un bashí ku niun hende, tin un bashí ku nada no a yena. Kisas den e kas aki tabatin tur kos, pero tabata falta algu, un bashí ku nada por a yena. I awe mi ke pa bo sa, no importa ken bo ta den e bida aki, bo sa lo tin un bashí ku nada no ta yena. Bo por tin e mihó kasá di mundu, ma lo tin un bashí ke no por yena. Bo por tin e mihó yu di e mundu aki, ma tin un bashí ke no por yena. Bo por tin obviamente loke mundu ki por duna na rikesa, wak hòmbernan riku, multibionarionan, ma tin un bashí ku plaka, poder, outoridat no por yena. Anto ken bisa bo, e bashí ei tin forma di Dios. Anto tin bia bo no ta rekonosé ku bo alma ta sklamando pa su Salbador, su Kreador. I bo ta kere, bo tin mester di goso, bo ta buskando goso, bo ta buskando plaser, bo ta buskando e kos, bo ke touch ei. Paralisá ku tur awa ku bo bebe, bo ta bolbe haña set. Bo ta bai fiesta bala henter anochi ei. Lanta kabes pisá pisá siguiente dia, e bashí no a kita. Tabatin un dama ku Hesus ta topa na un pos. E hòmber, e muhé a kasa sinku bia. Sinku bia el a kasa. Ainda e ta bai na un pos. E ta bisa, Señor, mi ta infelis. Mi a kasa sinku bia. E ta tin di seis hòmber di mi a kasa, matrimonio funshoná. E di, ma e di seis mi no a kasa, mi a kue hòmber di hende bai biba kuné. Pasobra tin un bashí den tur ser humano. Laga mi sa bo, si un dia bo no tin un enkuentro ku Señor, bo komprondé pakiko bo Kreador a krea bo, bo wòrdu yená kuné, e bashí lo keda pa semper. Pero awe mainta, Beibel ke bisa bo awe mainta, Esun ku bebe e awa ku Señor Dios lo dun'é, aleluya! Esun ku smak Dios, esun ku eksperenshá Dios, Beibel ta bisa, nunka mas lo bo tin set. Pasobra lo bira den bo un fontein ku ta brota te den bida eterno. Amen, awe mainta? Kita tur loke mi tin si bo ke fo'i mi, pero no kita mi Cristo. Mi por pèrdè tur kos, ma no e presensha di Señor. Bo por pèrdè tur kos. Ma si bo tin Cristo, bo tin tur cos, pasobra esun cu tin Cristo tin tur cos. Haleluya! Homber aki ta bai, e yu ta bai, piki tur cos e ta bai. Y ayanan e ta cuminsa gasta su placa, su herencia, hibando un bida di paranda. Oh, e di laga mi gosa un poko. Pa tur esnan ku ke gosa obviamente, laga mi los. E palabra ta komun, ha? Dushi, laga mi liber, mi ke gosa, laga mi gosa. E hòmber ta bai. E ta malgastá tur su plaka. E ta gasta tur su herensia. Un bida di paranda. Oh, mi ta maginá mi ora e yega n'e snack e tende ki basha sin midi. Bo konoce e palabra ei? Basha sin midi, saka e baranas aki, paga sin konta. Bo ta ki, ken ku yega kiko mas? Kuantu rònt mas? Kuantu rònt mas? Dal bai! Dal bai numa! Mi ta paga! Bo ta ei? Ha? Paga sin konta, basha sin midi numa. Mi ta magina ora e yega sintá einan rond, mi ta magina mi sintá rondó di dje, su damanan rondó dje, un na links, un na rèks. En fin, mi ta magina mi e bida ku e hòmber hiba di paranda i di gosa. O bi, yen hende rond di amistat aki, amistat pai, den di un momento ku e ta su so. Versíkulo dieskuater. I despues ku el a kaba di malgastá tur kos, el a kaba gasta tur loke e tabata tin, a bin un hamber pisá den e tera ei. El a kuminsá pasa nesesidat. No importá kuantu kos bo tin den mundu aki, tur kos ta pasa bai. Nada ta dura pa semper. Ani nos bida ta dura pa semper. Amen. Fama ta pasa bai. Hubentut ta pasa bai. Mi ruman in Cristo, awe mainta. P'esei, no tene na kosnan material. Tur kos ku bo tin ta pasa bai. By the way, I si nan no pasa bai, abo pasa bai laga nan. Bo ta ei ku mi? Bo ta pasa bai. Kiko, kiko kita di balor pa bo realmente? Nada ku bo tin ta pasa bai, ta, ta pasa bai. Tabatin un homo riku, e tambe di un bia tende aki, su, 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 su hardin, su, su hòfi ta produsi p'e dia. Mi ta traha mangasina grandi asina aki. Bo sa kon? Pa mi almasená tur loke mi tin. Señor ta bisa, Abo hòmber bobo, ki lo para di bo si awenochi bo alma wòrdu pidí di bo? Sunú bo bin den mundu aki, sunú bo ta bai. Bo por tin rikesa dje mundu aki, ora morto bati na bo porta, bo no por saka checkbook, bo no por bisa swipe, bo no por bisa den aki, laga, no, bo no por hasi nada, tende? Bai bo tin di bai, awe mainta, kiko realmente ta importante den e bida aki? P'esei awe mainta sigurá bo mes ku bo tin e don di bida eterno, mi ruman den Cristo. Oh, sigurá bo mes ku bo tin Cristo awe mainta. Tur kos ta pasa bai, goso ta pasa bai. Mi ta puntra bo, bo a mira niun pachi di 95 aña diskotek ta baila? Hubentut ta pasahero, tur kos ta pasa bai, tur kos ta kaba. P'esei awe meinta, buska e kosnan ku ta dura. Buska e kosnan eterno. Buska bo salbashon den Kristu Hesus awe mainta. Buska Kristu awe mainta. Pasobra si e di, Shelu i tera lo pasa, ma mi palabra lo para pa eternidat. Buska Señor awe mainta. Hamber ta bini den e tera. I e ta kuminsá pasa nesesidat. Mi ke pa bo sa, e kas aki ta representá tambe e presensia di Dios. Ha? Pafó di Dios, atenshon mi ruman den Kristu, bo ta pasa hamber. Bo por tin dosi di plaser eifó. Pero ke mi sa bo, ora diabel haña bo, spesialmente yunan di Dios, kreyente den Kristu, tenedor dje palabra di Dios, ora Dios a yama bo, no bai for di Señor. No bai for di Señor. Ora diabel haña bo eifó, mi ke bisa bo, e bo a mira hende ta sirbi Dios, no? Ora nan a bandoná Dios, nan a bira mas diabel ku hende ku no konosé Dios. Bo sa ke Bijbel ta bisa asta? Si Satanas a bandoná e kas, e haña e kas ei bashí, bo a kore for di Señor, tras di parana, e diabel a haña e kas ei bashí, e ta biba ku shete demoño mas pió. Bo ta kuma bo mainta? No kore for di Señor. Yunan di Dios keda tene na Señor. No bandona e kas di Señor. Por tin lucha, pero no laga Señor bai. No tin nada ei for. Tur kos ta pasahero. Awe tin hende sinta den e sala aki ta yora. Pasobra un momento nan a kore tras di plaka, poder, fama, plaser i awe mira unda bo ta. El a kuminsá pasa nesesidat. Anto laga e misa bo, ora bo ta un yu di Dios, diabel haña bo eifó. E dal e porta ei sera bo tras. Pasa e grendel, krak krak. E palu ku bo ta haña mi ta bisa bo, ho! Pasobra sus e sa ku bo ta un yu dje Altísimo. I si e haña bo, e ta asta mata bo. Awe mainta, danki Dios, bo sa ku Dios ta stima su yunan si. Pasobra ora bo ta di Dios, ani diablo no por ku bo. Oh, tin den nos hasi kosnan robes. Oh, tin algun hende sintá aki den mirando awe mainta. Basi kosnan bo koleganan ta derá den nan grava. Basi kos ku bo mester tei awe, pero abo pasobra Dios tin un plan ku bo bida, haleluya. Pasobra bo ta di Dios, El a warda bo, El a spar bo awe mainta. Na Dios sea gloria. E hobennan aki ta kuminsá pasa nesesidat. Diabel ta sera e porta, lòk e, dun'é un halá di sota. Awe mainta no bai for di Cristo. Bo ta baña un palisa mi ke bisa bo. Bo ta bin bek na kareda. I si bo bai for di Cristo, e ta si bo aleha for di Señor, bolbe bek na Señor mi ke invita bo. Bin bek na Señor. Bin na e kas di Dios. Hende skuchando, nos ta drentando e periodo speshal aki di bolbe, di arepentimiento, di buska e kara di Dios. Bin bek na e kas di Señor. Bo por hasi kos robes, bo por laga karni bai lòs, bo por kore tras di plaser den luna simannan ka pasa. Pero bin serka Señor. No keda ei fo. Nan di diabel ta lòs, tur ora diabel ta lòs. No ora kiso. Anto speshalmente si e haña bo komo yu di Dios ei fo sin protekshon di Dios, warda bo kurpa mi ke bisa bo. Anto e hòmber ta kuminsá pasa nesesidat. Versíkulo diesinku. Verso diesinku. I el a bai pidi trabou serka un dje suidadanonan di e tera ei, i esakinan a mand'é den su kunuku pa kuida porko. Bo repará tambe, den mundu aki hopi hende tin mester di bo tanten bo tin kos. Tanten bo por a paga sin konta. Bisa nan basha. Sin midi. Bai di tres, di kuater round. Kuantu mas? Ken mas? Ken mas? Ken mas? Kuantu mas? Kuantu mas? Doscientos, trescientos, kuantu mas? Tanten bo tin amistat. Awe mi a hinta. Despues djei un hopi hende tin mester. Ken ta stima bo di bèrdat? Ken ta stima bo di bèrdat? Awe mi ta bendishona hende ku mira bo salbashon, hende ku ta resa pa bo. Pero esakinan bo a mira derepente, bo a ripará ku ora nesesidat bin, unda bo berdadero amigonan ta? Unda su amigonan a keda? Esnan ke la yuda. Awe mi bende un hende bo tambe pa yuda, pero awe bo den nesesidat, anto ken ta ei pa bo? Niun hende t'ei. Bo ta ki, ken ku bo puntra? Ken ku bo puntra ora ei tende ki? Sorry, mi mi por mi por yuda bo ora aki. Ey no, mi ta pio ku bo. Abo, anto by the way, tin bia, ora bo ta bo bo ta bo ta te aya i bo kai aki bou, nan ta ni kere bo, ha. Bo ta bira obheto di chercha, burla. Oh, mira ya, el a kere masha kos e ta ta. Oh, el a kere masha kos e ta. Awor ku kasá bai lag'é, awor ku negoshi a kibra, en fin. Awe meintu bebe bo no tin hende pa sostené bo. Mas pa tene bo ebou, pero awe meintu, danki Dios, e hòmber ki ta buska trabou seka seka suidadanonan i nan ta manda e hòmber aki den nan kunuku pa kuida porko. Ora bo bandoná Señor, bo por terminá den chikié di porta ta kuida porko. No kore for di Señor. Al kontrario, bin seka Señor. Pasobra bo ta terminá, e hòmber a terminá den, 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 den kuidando porko. Un hòmber ku ta tin su kas, imaginá bo, su kamber, ku su airco friu, ku su laptop, a te den chiké di porko ta kuida porko. Ora bo bandoná Señor, no bandoná e kas di Dios, no bandoná Señor. Versíkulo djes, djes, djesseis, djesseis, verso djesseis. I e tabatin gana di yena su barika, skucha bon, ku asta e kaskanan ku e porko tabata kome. Oh, awe mainda tin un hende tambe komiendo kumida di porko. Bon pensa nunka lo bo termina ki abou ku bo ta aki. Por tin hende awe mainda skuchando bisando mi ta komiendo kumida di porko ruman. Mi ta tuma di prinsipio mira unda te na unda mi a kai aki. Mi ta tuma di balor i nor mira unda mi ta aki. Mi ta un hende ku a primintí mi mes nunka pende ku un dama awe mainda bisa ami nunka na hòrta bo kasá. I abo bisa nunka di mi bida lo mi bai ku kasá di niun hende. Awe a taba ku kasá di hende. Mi sa ke mi pende mainta. Mi ta akusando bo tampoko. Paso e tu e por pa e historia pa nos komprondé ku ora bo alehá di Señor unda bo por terminá. Kosa bo a permití nunka lo bo hasi. Un hende kisas ku awe mente bisa ami Dios lo mi traha ku mi mannan pa nunka mi pasa droga. Kisas bo ta skuchando awe mente for di SDKK. Ora e kos a bira pèrtá Bo a terminá ta pasando droga, bo a bende droga. Basta di kos bo a bisa, nunka lo mi hasi, nunka! Pero ora preshon bin, p'esei no akusá niun hende, bo sa ora preshon bin, pero meinta e hòmber a terminá ta komiendo kuminda di porko i atenshon, niun hende un tabata dun'é nada. Awe mi ke pa bo sa, ora bo ta di Señor, Eifó bo no ten nada di haña, bo tin piska sin kue nada. Goso ta pasahero, amistad ta pasahero, fama ta pasahero. I by the way tin prome bo pensa malesa dal aden, pió ainda. Ami konosé un ku den hubentud ku su kuarenta i piko aña masha fòn, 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 fòn. Dia el haña taka, bandoná kas, bandoná yunan. Dia el haña taka selebrá kalege lam, nan a kohe trese na kas di su kas eks kasá gewon. Letterlijk hib'é na porta di bisa ateki, bo sa kuida p'e awo, bo ta ei? Ora bo bandoná Señor, niun hende un tabata dun'é nada. Vers diesshete. Ma ora el a realisá e kondishon òf e situashon ku e tabata aden. Awe men ta bendishoná si e nòmber di nos Dios, no importá kon lou nos por a kai, no importá kiko eror bo por a kometé. Ma si bo rekonosé bo kondishon, kambia bo bin. En bes di kamuflahe, preten, ta ora pa nos enfrentá bida real. Hopi hende ta pretendé ku nos ta felis, pretendé ku nos di paden bo ta yora. Bo sa kuantu hende para na fiesta ta bebe, ora nan bai kas ku sinchi nan ta papa muá ta yora. Bo sa kuantu hende tin un bashí den e mundu aki. Bo sa kuantu hende tin tristesa profundo paden. Bo sa kuantu hende ta ta biba ni bisa bo, pero eigenlijk pa kare mi yunan mi tei, si no lo mas a pone fin na mi bida. Homber ki a realisá e kondishon ku e ta den. El a mira kon abou el a kai. O tin bia nos kondishon ta resultado di nos mes mal desishonnan. El a realisá kon abou el a kai. Awe mainta, pa kualke kambio bin, bo tin di rekonosé mi kondishon. E homber ki di, Eigenlijk, ki mi shimi akinan? Ki mi shibi akinan? David ta faya maos ku Dios. Un homber ku a konosé Dios tambe. Un homber ku a sirbi Señor. Un homber a saka spiritunan malu. Un homber ku a basha bou gigantenan. Mi ta faya, komete adulterio, bai ku muhé di hende, gaña, mata, enfin. Ma un dia e ta rekonosé su kondishon dilanti Dios. Si bo no rekonosé bo kondishon, atmití. Nos ta pretendé ku nos ta yen. Rekonosé, Señor, mi ta bashí. Señor, mi tin tristesa. Señor, e matrimonio no ta funshoná. Señor, e yunan aki di mi, e, e, e ta, e ta ok pa rek dilanti Dios, bo no por hunga komedia. Bo por gaña hende, pero bo no por gaña Dios. Bo por pretendé pa kara di hende ku bo ta yen, pero bo no por gaña Dios. E si bo bai den tei aribanan, mi tei. Bo bai den e skuridatnan, mi tei. Bo no por gaña Dios awe mainta. P'esei bo por bin serka Señor manera bo ta ku frankesa. Señor, mi ta kibrá. Señor, mi ta bashí. Señor, mi ta heridá. Di bèrdat tira kochi a devorá tur kos ku mi tin. Di bèrdat bichi a kome mi. Mi ta bin manera mi ta, mi a pèrdè tur kos, mi balor, mi dignidat. Rekonosé su kondishon. Anto el a bisa, el a bin mei. E di, Kuantu trahadó kontratá di mi tata tin pan na abundansia, anto ami ta muri akinan di hamber. Ami ta muri akinan di hamber. Tin hende awe mainta muriendo di hamber, muriendo den depreshon, den soledat, den miseria. I bo Tata tin tur bendishon wardá pa bo. Ta basta. Stòp di sufri. Stòp di yora. Tin hende awe mainta, lei mi di bimbiamo atrobe, ta pasando miseria. Ta pasando tempu difísil. Enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí. Ma bo Tata ki bisa bo awe mainta, Ami a bin pa bo tin bida na abundansia. Ami ke invitá bo stòp di yora, stòp di lamentá, stòp di hustifiká bo kondishon, stòp di pensa ku no tin speransa awe mainta. Na kas di bo tata, na kas di bo tata tin lugá di biba. Dikon bo ta sigui muri den depreshon, den soledat? Mi ta tristesa di bo ta invit'é bin tende palabra di Dios pa Dios revivá nan. Bo ta keda yora, keda lamentá, keda puntra, Awe mente mi ke pa bo sa. Bo ta kere esaki no ta Dios su plan pa bo. Tende Señor aki. Mi sa e plannan ku mi tin pa bo. Mi plannan no ta pa destrukshon. Mi plan pa bo tin prosperidat. Dios ke pa bo tin goso i vigor i viktoria. El a krea bo speshal. Bo ta temerosamente maravioso speshal. E di ta di mi bo ta. Bo ta ken ku ta awe mainta. No konformá bo mes ku chiké di porko. Awe ta dia bo bisa ta basta ku e bida aki. E bida di derota, frakaso, miseria, piká ta basta. Ta tempu pa lanta. Awe mente mi sa ku ken mi ta papia. Wen e tumba ei bou, herida pa bida, sinti bo bashí, ta basta di ta ei bou. Lanta riba den e nòmber di Hesus. Oh, tin stèm ta bisando bo, bo meresé. Tin stèm ta tirando kos na bo kara. Mi sa ki hende bisando di bo awe mainta. Awe mainta e homber kier reprende tur bos. Tin bos bisa lanta bai kas di bo tata. Kiko nan lo bisa di bo? Ah, bo mira ei. Awor ku bida awe ta buska Dios. Bo mira ei, e tempu e kana broma, e kana bons, awor kasá bai lag'é, awor ta Dios. Awor ke la malesa, awor si ta orashon. Stop di wòri kiko hende ta pensa di bo. Hopi hende no ta buskando Señor pasobra kiko hende lo pensa di nan. Ata ta awor ta misa ta bai. Ta ke a pas'é, ta ke a pas'é. Ta komo si fuera misa ta pende ku kua pasa so. Mare mare pasobra bo ta pèrdè hende fon. Ke a pas'é, ke a pas'é. Oh awe mainta stop di wòri kiko hende ta pensa di bo. Stop di loke hende ta papia di bo. No laga hende dikta bo bida awe mainta. Laga nan papia loke nan kier duna. Biba bai abo lanta bai kas di bo tata. Ta ora pa bisa ta basta. Mi no merece esaki. Dios no kere bo un bida di sufrimento y dolor, mi ruman. E no kere bo un bida pa tira cochi come bo constantemente. E no a crea bo come cuminda de porco. Bo ta mehor que esaki. Bo tin cu mobe mainta. E no kere bo bida fracasa, derota, mi ruman. Dios no crea bo mainta pa miseria físico emocional. Ey, e di, mi a crea bo pa bo ta cabes y no rabo. Bo ta special den mi bista. Awe mente mi ke pa bo sa, bo por ta ey bou tira, pero pa bo tata bo tin balor. Aleluya! Bo por ta machica awe mainta, pero bo tin balor. Realisa bo balor e bou e homber di lo mi lanta, mi ta reconoce mi condicion. Mi por ta trapa, mi por ta machica, pero mi tin mesun balor. Awe mi ke pa bo sa bo bo ta herida. Mi ta por ta trata bo duro, pa pasa den hopi cos, pero awe mi ke bisa bo, bo ta di inmenso balor pa bo tata. Bo ta di inmenso balor pa bo tata. Ma ilustra un bia mi ta bolbe ilustra di cuanto balor bo ta. Wak aki. Ki mi di kinan? Bo ta den mi man poderoso. Bo kuma basa un par di kos. Awe no masha kos den supermarket, den ta si masha kos. Un par di kos bo ta kumpra esaki, kasi nada, no? Un kipashi un kipashi bleke dichi ta yega asi, un bleke saldinchi kipashi. Di balor. Pero si esaki kai abou. El a kai, e tuma un mal desishon, el a kai. I ora el a kai, el a wòrdu trapá. Sa kende bisa di bo? Tu hende bai meinta bo a wòrdu machiká pa bida. E hende a tira bo bou. Tin un dama bai meinta kasá a bandoná bo. Tu hende bai meinta yu a rechasá bo. Na trabou nan a papia malu di bo, mi ruman. Fe chikí nan a bisa bo, bo no ta bon, bo no ta sirbi, bo ta esaki, bo ta esaya, bo ta mahos, bo kabei, bo no tin skol, bo no ta manera bo ruman, bo a wòrdu abusá seksualmente, trapá kon ku tas aki, palabra kibrá, bo no ta bon, bo no ta bon i bo ta aki bou sintiendo bo komo si fuera. Bo no ta bal nada. Loke mi sa bo mente. Tira aki bou of den mi man e tin e mesun balor. Bai kumpra bo saldinchi ku e, bai kumpra ki pachi saldinchi. Bo ta di balor. E ta kumpra e ki pachi saldinchi ainda. Awe mente bo ta di balor. P'e bende hendenan trapá, hendenan heridá, hende lastimá. Señor ke saná bo kompletamente. Na kas di bo tata. Pakí bo ta keda biba asina aki? Stòp di wòrdu loke hende ta bisa. E hòmber ki di e ora ei el a realisa su kondishon, vèrsikulo diesocho ta bisa e ora ei, Lo mi lanta bai serka mi tata. Awor ta tempu pa lanta bèk. Ta tempu hendenan trapá ta tempu pa lanta. Hende herida ta tempu pa lanta. Hende ku tira kochi por a kobe devorá. Ta tempu pa lanta. Hende por a faya ku Dios bandoná kas. No keda aki bou mas. Bo no ta ei hor thuis einan. I mi sa den bo algu ta bisa, Mi no meresé esaki. Amèn. Oh, e di lo mi lanta, lo mi bai serka mi tata. Mi no ta wòri kiko hende ta bisa. Mi no ta wòri kiko hende ta bisa. Ah, awor ta kristian, ta kiko el a bira. Anto, nada, ta serka bo tata bo ta bin, by the way. Ami por hasi nada pa bo. E di lo mi lanta bai serka mi tata i lo mi bis'é, Tata, mi a peka kontra shelu i den bo bista. Versíkulo diesnuebe, Mi no ta digno mas pa ora bo yu. Tende awe mente bo ta wak bo bida bo ta bisa mi no ta digno. Tende awe mente asta kulpabilidat ta bati bo. Bo ta tende e mensahe aki bo ta bisa mi ku ki kara mi ta bin serka Señor. Danki Dios, Dios ki bisa bo awe mente, Dios un Dios di misericordia i di grasia. E di bin ku frankesa na e trono di grasia. Pasobra bo no tin un sumo saserdote ku no por komprondé bo. El a wòrdu tentá den tur kos manera nos. E por wòrdu toká ku e sintimentu di nos debilidat. E ta komprondé bo debilidat. Despues e ta pidi, Tene miserikòrdia di mi. Awe mainta mi ta invitá hende pa bolbe na Señor. Bolbe na kas, bin e lugar di abundansha, e lugar di bida nobo, e lugar di herstel, e lugar di restitushon, e lugar ku Dios a bai lanta bo bek. Oh, e di lo mi lanta, mi no ta digno, mi no meresé. Pero hasi mi manera un di bo trahadónan kontratá, Señor. Mi meresé, di bèrdat nos ta meresé. Pero danki Dios obviamente pa Dios ku nos ta sirbi. Pasobra e siguiente versíkulo ta bisa asina aki, Oh, mi no ta digno, mi no mere, p'esei bo ta bisa, Señor, mi no meresé. Pero versíkulo binti awor, versíkulo binti, I el a lanta i el a bai serka su tata. Obviamente ta dia di desishon. Bo por keda pensa, mi ta bai serka mi tata, ma ta ora pa lanta bin serka boso tata. Ta ora di desishon, e ta lanta, e ta bai serka su tata. Pero atenshon, versíkulo 20, Ma ora e tabata leu ainda, e tata a mir'é. Awe mi ke bo sa, bo tata a mira bo. Bo tata mira bo lágrimanan. El a mira bo den chiké di porko. El a mira bo kurason kibrá. El a mira bo heridanan. Loke bo a skonde pa tur hende, e sí ta mira. Bo por tin un bida awe kisas dilanti di hende pa hende. Dios sí sa ki ta biba den bo kurason. El a mira bo. E sa bo lágrimanan. E di mi a kolektá na mi butishi. E sa di bo luchanan, mi ruman. Dios a mira bo, su bista ta riba bo. El a mira bo. El a mira bo ta struggle. El a mira ki hende a hasi ku bo. El a mira bo mal desishonnan. El a mira bo. El a mira bo. Pero bendishoná ta esnan ku Dios su wowo kai riba nan. Aleluya! Aleluya! Bendi. E ke bisa bo awe meinta, M'a mira bo, bo ta mi pretu di wowo. Aleluya! M'a mira bo. E di e tabata leu, el a e tabata leu, el a mir'é ainda, el a mir'é leu. Awe mi sa unda bo ta, bo ta leu ainda, ma Dios ya a mira bo, haleluya! El a mir'é i el a sinti kompashon p'e. Awe mi ainda, bo sa tin bia, mi tin mir'é na kore fo'i Dios i bisa lamentá, dikon sa kore fo'i Dios? Dios ta un Dios di kompashon. Wak, bo sa Dios por a salba hende, no fo'i shelu, si mi manda, si manda Jesucristo na tera. Ma Dios pa salba hende, Dios semper a ba bin kaminda hende ta. Bo ta ei kuma bo mainta? El a bai na krus no pa muri e peor morto, pa bisa bo mainta bo por ta kua kriminal ku bo ke, bo por hasi tur maldat den e mundu aki, bo por a hòrta, mata, droga, adulterá, pero e krus signifiká ku tin lugá pa bo tambe. E Dios di kompashon bo ta sirbi. E ta kom, e por komprendé bo sintimentu. Oh, David a bisa, Señor, mi a wòrdu forma, e sa den ke bo a wòrdu forma, e sa den ke bo a pasa. E ta komprendé bo, e mainta. Bin serka dje. Bo por a bai kisa psikoloog, psikiater, no a yuda. Ma bin seka Kristu awe mainta mi ke bisa bo. E konosé bo. El a mira bo djaleu. E mira tur loke bo a pasa. I el a sinti kompashon p'e. I el a kore bai bras'é. I el a sunchi. Dios ke brasa bo awe mainta. No importa kuantu bo a faya. Mi ta imaginá mi mainta ei, e hòmber a bin fecha leu, lanta para hóben. E ta mira e ta bin leu, bai, bai, bai patras sea, bai na e kámara. Awe mainta literalmente Hesus mira na e hòmber aki, ta bin e hòmber buskando Señor. Señor a mira e ta bin, bin. Kana poko poko bo bin. E ta heridá, poko poko, poko poko, poko poko. E ta heridá, pero ta mi yu. Oh, un momento asina aki. E sapato no ta dje mio marka, pero ta mi yu. Dia el a bai, el a bai ku Nike bistí, awe el a bin ku, mi sa kua ta un marka barata, made in China. Dia el a bai, dia el a bai, no, no, trankilo. Dia el a bai, el a bai ku flus. Oh, awe tin dis un jeans tu na buraku. Pero ta mi yu. Dia el a bai, el a bai kabes na laira. E ta bin kabes abou, pero ta mi yu. Dia el a bai, el a bai su barika plat, awe el a bin gordo, shin shape, pero ta mi yu. Dia el a bai, su kabei tabata bunita. Awe práktikamente tin kabei mòf ta drèt e ti, ma e ta mi yu. Dia el a bai tabata yen gordito, awe ta flakito, pero e ta mi yu. Oh, dia el a bai, e tabatin, e ta sa ken e ta, awe N sa ken e ta, pero e ta mi yu bin, e ta mi yu. Ainda mi ta stim'é. Pasobra Dios no ta husga apariensha di pafó, ma ta wak e kurason. Ta un yu ku ta bolbendo na mi. Ta mi yu. Ta mi yu e ta. Laga mi bras'é. Segun e ta bras'é ta sinti pruga ta pik'é aki banda. Pero ta mi yu. Bo ta ei ku mabé mainta. O e yu ta papia baf di alkohòl, baf di droga, pero ta mi yu! Un bia mas. O heridá, pero ta mi yu! Tumbá abou, pero ta mi yu! O no, e no ta ni parse, ma ta mi yu! Ainda mi ta stima bo. Di mi bo ta. Nunka mi a bandoná bo. Mi tabata warda e momentu pa bo bin. Ah, si tur mucha muhé ta na estado, pero ta mi yu stima. Oh, kisas den bida el asta boltu. Mi sa su pols, el a bai pols hint'é, bin pols kibrá, pero e ta mi yu. Haleluya! Oh, el a bai bon bistí, ma e ta mi yu. Haleluya! Oh! El a bai ku un nòmber. Awe tur e ta papia di dje, pero ainda e ta mi yu. Awe ke bisa bo, apesar di tur kos, e ta stima bo. E ta stima bo. Bo ta mi yu. Bo ta mi ruman. Bo ta mi sanger. M'a drama mi sanger pa bo. Mi a kumpra bo ku un preis karu. Bo ta presioso den mi bista. No tin niun manera bo. Oh, bo ta temerosamente maravioso traha. I wak kiko mi ta bai hasi ku bo pasobra bo bolbe bek. Aleluya! E ta bras'é i e ta sunch'e. Aleluya! Vers 21. E yu ta bisa e tata, Mi a peka kontra shelu i kontra bo. Ta bon pa konfesá dilanti Señor. Mi no ta digno mas pa wòrdu yamá bo yu. Ma Señor ta bisa bo, Ma e tata bisa e katibunan, Hasi purá, hasi liye, hasi liye, hasi liye, hasi liye, hasi liye, hasi liye, purá, hasi purá, bisti e paña. E tata no a wòri ku e ta na lodo. E tata no a wòri, no a puntr'é ki a pasa. E tata muntr'é, Ki bo a hasi efo? Ku ken? Anto nos ta gusta puntra. No, e ta bini na Kristu, bo ta puntra su bida. Tin ora bo no ta ni komprendé asuntu ei, asta kristiannan. Un hende ta bini ku lucha ku su debilidatnan den iglesia. Ata nos ta cuestiona ki bo a haci, special esnan calanda iglesia, ki bo a haci afo? Ta ki a pasa? Ta yu di ken e yu i ta? Ta kon e yu ta blanca asina? Ki yu di ken e ta? Bo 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 ta Stop di puntra! E tata no a puntra ki bo a haci, ni cu ken bo a bay, dicon bo a gasta mi placa. E tata no a puntra e tende ki ki bo a haci afo. Anto by the way, e e historia bisti mas lat, e ruman homber si ta puntra tende ki. Bo hasi fiesta pa mi. Anto e gaya ke bai afó, gasta tur bo plaka ku prostituta, anto bo ta duna e fiesta. Ma Dios no ta puntra bo meinta. Laga nan kuenta loke nan ta puntra di bo meinta. E tata di tende aki, hasi mi fabor. Hasi purá! Bisti e hòmber aki! Pone paña na su kurpa, haleluya! Bistié! Tap'é, kubrié, pasobra su pikánan mi a alehá nan leu fo'i mi. Mi a dera den fondo di laman i mi ta bistié awor. Bistié! Bistié! Bistié homber aki, mira kon nèchi e ta aki homber. Bistié! Aleluya! Mira ya! Bistié! No ta bon awe mainta. Señor di bistié, bo ta bunita. Señor di bistié ku mi bachi. Bistié ku mi hustisia. Su pikánan ta pordoná. Aleluya! E ta, anda bo si hustisia di Cristo. E bida ku abo no por a biba, Cristo a bib'é pa bo. Haleluya! E hustisia di Cristo ta ku ne e ta drenta shelu. Ke fiesta, ke bachi aki, e ta drenta e fiesta. Haleluya! Awe mainta ke bisa bo, mi ke tapa bo pasado, mi ke bisti bo, mi ke hasi kosnan nobo, mi ke dera tur bo pikanan. Mi ta saka bo kurason di piedra, na bo un kurason nobo, bisti bo i ora nan mira bo. Aleluya! Ora nan mira bo. Oh, ey, trese paña p'e. Pone su kurpa. Pone un renchi, pone un renchi na su dede. Tin un renchi awe, tin un renchi, pone un renchi na su dede. Mi sapato no di marca, solo mi cambia mi sapato con Señor di, mi ta kita made in China. Mi ta bisti su pie cu sandalia pa predica evangelio. Hallelujah. Pe conta dje grandeza di Dios. E Dios ei bo ta sirbi awe mainta. E Dios cu bo cu nada haci algo. Cu e loke ta tumba abou, laga nan lanta para. Tin un Awe mainta ku Dios lanta para duna Dios dies sekondo awe mainta. E Dios ku ta bisti, e Dios ku ta sana, e Dios ku pone renchi, e Dios ku na keda mi tin gana di laga bo ke flus aki mes bo sa. E Dios ku bo ta sirbi. Anto ora shelu wak e. E no ta bira homber bieu mas. Ora bo bin serka Cristo i bo konfes'é bo pikanan, e bida di Cristo ta konta pa bo. Su hustisia ta konta pa bo. E bida perfekto di Hesus a tapa bo bida manchá ku piká. Señor bisa, Mi no ta kòrda mas di e bisti bou dje esaki. Ata un renchi aki tambe. Ata un renchi aki. E ruman traha un renchi. Bon kreativo ta ei. Ata un renchi aki. E no di oro di plata, ma renchi di balor. Awe ki bisa bo, bo ta di balor. Nos pone un renchi na su dede. E no bal 25 eldo si. Paso su prijs ta kostoso, mi kaba bo sa. Ku e sanger di Cristo awe mainta. Bo balor ta grandi, mi ruman. Pone un renchi na su dede i deklar'é, Esaki ta mi yu. Señor ta bisa e ora ei, versíkulo 23, Ai no ta kla, ai no ta kla, ai no ta kla. I Señor bisa tende aki, Trese e bisé gòrdá, masha dia fiesta ta prepará pa bo, mi ruman. Ora Dios a yama bo, ya a e provishon pa bo, ya e sanger a wòrdu dramá. Oh, e fiesta ya ta prepará. Ok, bo tin mente, bo ta kla pa kosnan nobo. E di tende ki trese e bisé gòrdá. Oh, mi ke pa bo sa, bo no ta keda delgadito mas, mi ruman, bo ta gòrda. Señor ta hasi kosnan maravioso den bo. E ta bai restaurá bo. Loke bo wowo no a mira, loke bo orea no a tende, ta loke Dios tin prepará pa esnan ku ta stim'é. Haleluya! E di, Laga nos kome, laga nos fiesta, pasobra. Versíkulo bintikuater, vèrs bintikuater, Pasobra e yu aki di mi. Wak e palabra bon. E yu aki di mi. Hesus si no ta nenga yu. Bo por a faya ma e no ta nenga bo. Ainda bo ta su yu. Bo por a komete frakaso, bo por a kai te abou, ma ainda ke bisa bo, Di mi bo ta. Di mi bo ta. Di mi bo ta. E di kuné, E yu di mi aki, e tabata morto den su pikánan, ma el a bolbe biba. Haleluya! E tabata pèrdí i el a wòrdu hañá. I nan a kuminsá fiesta. Laga tin fiesta awe mainta. Laga tin fiesta awe mainta. Laga tin fiesta awe mainta. Paso e yu aki a wòrdu hañá. Awe mi ke pa bo sa. Señor ke bisa bo, di mi bo ta. Di mi bo ta. Laga e fiesta resoná. E tabata pèrdí. Ma awor e ta salbá. Tin un hende ta bisa, Mi ta pidi Shurella bin kant'é, mi tabatin den mundo aki, awor tur kos mi tin. Mi ke bo kant'é unda ku nos awe meinta. Mi ta pidi ruman Franklin, ruman Franklin prepara pa e orashon final awe meinta. Awe meinta Señor ke hasi algu nobo den bo bida. E ke restaurá bo. Sigui bin na Cristo. E ta kla pa bisti bo. No importa ki bo por a hasi, ta kla pa kubri bo. Bisa bo bo ta di dje. No tin piká ku Dios no por pordoná. Nos no por bai asina leu, su grasia no por alkansá nos. Awor tur kos mi tin. Mi keda pará dilanti. Bo ta un bon ehèmpel awe meinta. Bo sa Dios ta por hasi. Mi ta mira bo kidou. Atenshon, e hòmber akí ta bai subi prediká evangelio. Mi kasi prover bo bida. Dios ta hasi kosnan nobo den bo. E ta bai saka bo for dje pos ku bo ta den aki. Duna bo un kantika nobo. Hopi lo tende bo historia. Ta e hòmber ku Dios ta bisti bachi den e sala aki awe me. I awor tur kos tin. Ban kant'é awe me ainda. Duna Dios un aplauso awe me ainda. Dios meresé. E Dios ku ta restaurá. E Dios ku ta lanta hende awe me ainda. I awor tur kos mi tin. Danki Señor. Amen. Danki Señor. Dios te bisti nos. Den nomber di Señor. Oh, sí, Señor. Nunca minda mi por haña paz. Oh, tur mi amigunan mi a bai dona mi. Pero awor. Mi tin. Bo ke sa kiko mi tin? E te kaminda, e te kaminda. El a salba mi, el a salba mi. Mi a traha hopi plannan. Biba un bida bashí sin Cristo. Oh, pero un dia, un dia. Pero un dia mi a bisa, Ay Dios, yuda mi. I awor tur kos mi tin. Mi tin Cristo den mi alma i den mi ser. E ta e kaminda. E ta e kaminda, e bida i e bèrdat. El a salba mi. El a salba mi i duna mi bida eterno. I awor tur kos mi tin. Mi tin Cristo den mi alma i den mi ser. E ta e kaminda, e bida i e bèrdat. El a salba mi i duna mi bida eterno. I awor tur kos mi tin. Mi tin Cristo, mi tin Cristo den mi alma i den mi ser. E ta e kaminda, e bida i e bèrdat. El a salba mi i duna mi bida eterno. I awor tur kos mi tin. I awor tur kos mi tin. I awor tur kos mi tin. Aleluya. Gloria na Dios. Awor tur kos nos tin. Oh Señor Dios. Nos mes ta emoshoná. Señor nos Dios, Tata eterno. Nos tambe por kòrda, Señor, kon abo a bisti nos bèk. Danki, Tata. Danki, Señor. Enemigu a hòrta nos. A hòrta tur kos, Señor. I benta nos den chikia di porko. Pero Señor, un dia nos a grita na bo. Nos a sklama na bo, Señor. Pasobra nos tambe a sinti ku nos no ta hort akinan, Señor. Danki ku abo, Señor. Ta nos laga nos realisá, maske ku huntu nos ta den e pos ei, ku te ainda tin un speransa, ku ainda nos por sklama na abo, i abo lo rèk bo man den e pos ei, Señor. Ku e enemigo a hinka nos i saka nos. Danki, Señor Dios, ku ora nos bin, nos por bini manera nos ta. shushi, Señor. Oliendo chikere porco, Señor Dios. Ku tur e kosnan ku enemigu ta laga nos pasa den. Pero abo no ta puntra. Abo no ta bisa nos bai baña. Abo ta bisa nos bai drecha, Señor. Bo ta bisa nos bisti e paña di e rei. Pasobra e ta yu di e rei. Bisti e paña. Oh, danki, Señor Dios, ku abo ta bisti. I Tata, nos ta konfia tur, Señor Dios, ku a bini sin paña, Señor Dios, a bini shushi, Señor Dios, abo lo bisti nan, Señor Dios. I Tata, lo bo hasi nan hendenan digno pa e komunidat aki, Señor. Nos sa, Señor Dios, ku abo ta hasié. Nos sa, Señor Dios, ku bo ta bai restorá e hòmbernan aki, Señor. Nos sa ku bo ta bai restorá e damanan aki, Señor. Nos sa, Señor, bo ta bai hasi kosnan maravioso den bida di kada un, Señor. O Tata, danki, Señor Dios. Danki, Señor, ku bo ta un Dios di kompashon. Danki ku bo ta un Dios ku, Señor, di ku ta restorá bida di hende, Señor Dios. Ei, p'esei abo tin ku wòrdu alabá, Señor Dios. O Tata, we beinta. Nos por corda, Señor. Pero nos ta agradecido, Señor. Y p'esei nos ta buta nos vida pa alabá bo, Señor Dios. Pa hala otronan, Señor Dios. Pasobra ta abo so, Señor, por restorá bida di hende. O e enemigo a bin pa horta, destruí. Pero abo a bini pa duna nos bida eterno, Señor. A bida na abundancia, Señor. P'esei awe meinta mi ke papia. Testimonio kla. No teoria, Señor. Mi sa kiko e ruman aki ta pasa den. Mi tambe tabata lucha, Señor. Pero mi sa ku abo bo kibra tur kadena di skuridat, Señor Dios. Si nan permití, abo ta hasi nan hendenan nobo, Señor Dios. I bo ta usa nan komo bo instrumento den e mundu aki pa hala otronan, Señor Dios. Bendishoná, Señor Dios, bo palabra awe meinta. Bendishoná kada hende, Señor Dios, ku realisá, Señor Dios, ku tin un speransa den bo, Señor Dios. Ku ainda, Señor, nan por sklama na bo for di e pos ku abo, e enemigu, a hinka nan aden, Señor. Danki, Tata, awe meinta ku abo ta skucha. Danki, Señor Dios, ku abo ta bai kumpli Salmo 40 den kada un su bida, Señor Dios. I buta nan pia riba un baranka fuerte. I asina nan por kana den un kaminda firme awe meinta, Señor Dios. Bendishoná kada hende aki den awe meinta, Señor Dios. Bendishoná esunnan ku ta wak nos atraves di e ministerio, di e página di ret sosial, Señor Dios. Ku abo bo bisti kada un ku tin mester e bisti, pa nan tambe, Señor Dios, por partisipá na e fiesta di e Lamchi, Señor Dios. Danki, Tata, awe meinta, Señor Dios. Danki ku abo ta fortalesé. Danki ku bo ta restorá. Danki, Señor, ku abo, Señor Dios, ta hasi kosnan ku nos mes no por hasi pa nos bida, Señor. Danki, Señor Dios. Nos ta pidi, nos ta gradisí den e nomber poderoso di Cristo Hesus. Nos tur ta bisa, Amèn, awe meinta. Dios bendishoná bo, bròder. Mi tin Cristo den mi alma i den mi ser. E ta e kaminda, e ta e kaminda. E ta e kaminda, e bida i e bèrdat. El a salba mi i duna mi bida eterno. I awor tur kos mi tin. Mi tin Cristo den mi alma i den mi ser. Tremendo estudio di Bijbel, poder di oracion nos ta bezig cune. Y otro fin di siman sumamente bendiciona y tur hende reserva dia 8, dia di hende muhe, djasabra di djarason dia 8 y djasabra anochi pa un anochi special di muhe. Kico bo falta? Trece yena e sala cu tur hende muhe, hende homber, nos ta bay para profundo, muhe nos ta sali yen cana den un proposito. Cu Dios bendiciona bo sabi mainta. Awe mainta sabi cu Cristo bo tin tur cos. Awe nos a declara cu tur loke diablo a kita di bo, Dios a duna bo e bek. I awor tur cos mi tin. Mi tin Cristo den mi alma i den mi ser. E ta e caminda, e bida i e berdad. El a salba mi i duna mi bida eterno. Sí. I awor tur kos mi tin. Mi tin Cristo den mi alma i den mi ser. E ta e kaminda, e bida i e bèrdat. El a salba mi i duna mi bida eterno. I awor tur kos mi tin. I awor tur kos mi tin. I awor tur kos mi tin. Gloria na Dios. Aleluya! Gran Jesus. Awe mainta e pas i bendishon di Dios keda ku boso. Ku e grasia di nos Dios keda ku boso djawor te nos bolbe topa atrobe. May His peace be with you until we meet again. May His peace be with you until we meet again. May His love, may His love be with you until we meet again. May His love, may His love be with you until we meet again. May His grace, may His grace be with you until we meet again. May His grace be with you until we meet again. And we share a tear no more. May He give you strength to endure till we meet again. Till we meet again. Till we meet again. Till we meet. Oh.